Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kembali lagi di channel Sehat Alami Plus Plus, di mana channel ini setiap harinya akan mengupload video-video tentang kesehatan dan kecantikan. Terima kasih buat para subscriberku dimanapun Anda berada. Bagaimana kabar kalian semua? Tentu baik-baik saja. Saya doakan kalian semua sehat selalu, panjang umur, dan dipermudah segala urusannya. Sebelum kita simak video ini sampai habis, alangkah baiknya buat yang belum bergabung, silahkan bergabung terlebih dahulu dengan cara tekan tombol subscribe yang berwarna merah yang berada di bawah video ini. Dan aktifkan juga tombol loncengnya seperti kelihatan berdering, agar kalianlah orang yang pertama tahu setiap ada video terbaru dari channel kami. Nah, oke, lanjut sahabat YouTube. Di video kali ini saya akan membagikan sedikit tips atau informasi dari manfaat minyak kayu putih. Nah, minyak kayu putih yang digunakan ibu-ibu di rumah yang kerap kita gunakan untuk perjalanan jauh atau untuk menghangatkan tubuh bayi. Nah, ternyata minyak kayu putih ini sangatlah ampuh untuk meredakan batuk berdahak dan menghilangkan rasa gatal di tenggorokan. Nah, untuk cara penggunaannya gampang saja ya sahabat YouTube. Cukup kita sediakan minyak kayu putih seperti di video ini. Nah, saya ingatkan kembali, buat yang belum bergabung silahkan bergabung terlebih dahulu dengan cara tekan tombol subscribe yang berwarna merah yang ada di bawah video ini sahabat YouTube. Nah, oke, lanjut ke videonya sahabat YouTube. Nah, bagaimana caranya untuk meredakan batuk berdahak dan menghilangkan rasa gatal di tenggorokan akibat batuk ya sahabat YouTube? Pertama-tama kita oleskan minyak kayu putih ini di daerah leher atau di daerah tenggorokan yang terasa gatal. Kita oleskan seperti ini sahabat YouTube. Nah, kita oleskan seperti ini dan diamkan hingga minyak kayu putih ini mengering. Nah, setelah mengering, kita oleskan kembali ya sahabat YouTube. Lakukan cara ini secara berulang-ulang ya sahabat YouTube, agar batuk berdahak dan tenggorokan gatal cepat sembuh. Nah, cara tradisional ini sangatlah banyak digunakan oleh orang-orang di rumah-rumah ya sahabat YouTube. Mulai dari saya kecil hingga sampai sekarang saya tetap memakainya. Nah, itu saja sahabat YouTube tips dari saya atau manfaat dari minyak kayu putih. Terima kasih buat sahabat YouTube semua yang sudah menonton video ini. Semoga cara ini bermanfaat bagi kalian semua. Jangan lupa like, komen, dan share jika bermanfaat bagi kalian semua. Terima kasih sudah menonton video ini. Sampai berjumpa kembali di video-video berikutnya. Saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.